Tiga hal yang gue takutin kalau gue lagi di kamar mandi. Ini gak jorok ya, karena kadang otak lu saya ngeres. Pertama, kalau lagi sampoan, gue tuh gak berani merem. Karena gue takut pas gue melek itu ada elu, ada hantu gitu lah lagi begini-begini. Gue usahakan sampo itu tidak kena mata. Nomor dua, kalau gue lagi pup, gue tuh takut banget ada hewan muncul dari lubang WC anjir. Atau ya gue lagi jongkok gitu, anjing ular, entah muncul ular, biawak, kan gue takut ya. Jangan deh, jangan kayak gitu. Dan yang terakhir, gue tuh takut banget sama bak yang gede kayak gini, ngerti gak? Gue tuh selalu ngebayangin dalamnya tuh ada ikan gede atau sesuatu yang bisa